Nijang Karbi Anglong Kheroni Irrigation asai hem along Borbabu klembangphu Borsing Ingti Kathar abang Tisso hem kele so-arlo aphan cholangremdet. Laso alam ke kephodun ahem asor abang hem kangsam kachethap mate jail kedobom ahut labangso arloso ahem asor aphan jail pen nangpajokpidunpo pu pen along along office along ponlinlo. Bonta kedamtang Chiti niphai 10 arni Borsing Ingti Kathar abang labangso so-arlo aphan amethang hem konglong pen ingthumdamsi DAV anatthu kedambom ahut lang kangsam mate cold drink along dawai jokdunsi pajun bor-idet amat labangso ahem konglong along amat cholangremdetlo. Kephovek abangpi pen kachethanpon ateng ke neli hem asor aphan hem kangsam pen nangpajokpidunpo pu pen court along damnang pusi nanghangponlo. Lapen ke lang kangsam nangpajun bor-idet amat hem konglong along amat nangcholangremdetlo. Neli kachepajokji aphan bor-isi chartenglo. Bonta labangso lang kangsam mate cold drink jundet pen neli ri lapen ke neli keng harjak ni amat charteng un-edetlo. Nangkacholangrembom ahut ta neli ke nangliphi aron lang, lapuson kehingno puta neli pudunlo. Neliphan nangcholangremdet pen nangli hem asor aphan lapen ke majok aphan ta chethanri, chethandet pulo tangte nangli hem asor aphan hele pen nang-appibopji pusi nangkether pusi kephovek abangpi pen kachethanpon. Lamang kini han, han nam damak. Pusi ne han nangkarni pon nangpasi ne ta dunji. Halang gari arlo ta ne han nangpu. Nang hadak thana ta dam nang, kanchon nang. Lamo jail along ta dam nang. Nephu han ta lang dam nang pusi nephan nening nangpathe ponbom. Amat alang cold drink namdo, cold drink along kopi ta nangmilai ne ne. Dundet dun ta. Oi ni biru biason silo. Amo sili. Alang mang laso sini hana le nangchedetlo, nangcholangremdetlo. Ne charteng dun ulu un-edetlo sita. Ne ning kindo ne husto er ne. Amo ne pudun nang laso ta ne nangphi aron nang pusi ne kepudun. Nangphi aron nang ne han lason nangpinchongri. Nangphu bang abi phi ta nang ne han lason heno ma pusi ne kepudun. Non nangli. Lasi lapuson mek langno no langno abangphu so-arlo aphan man pen kipi thekthe abangphu aphan chokomar anghoi pen ingthanvek nangji lapen ke sodak pen ingsaivek nangji pusi kephovek abangpi pen kehangpon. Ba kopi lake? Lason si kar-ilo neli ke, alang han hatre ke pavek nang pusi kar-ilo neli ke. Neli han la nang oi nai nangpatherak neli kai nang borbad do neli ka. Alangli pini nangkether ason do ma nangliphan he? Do. Kopilo nangkether ke? Neliphan nangkepu ke. Neliphan nangkepu ke. Nang, mo nangpenan jail pen joklo pulote nangpathipiloji. Lahai lam chethanri pu. Hem isi atum aphan anta chethanri pu. Hai hai ne han nangkepu. Han hai-edetlo. Chethan hai-edetlo, ne si kelang ta joni hem vangvedet ma ne, neli ning bipik ano ne ahok ahak detlo ma pusi. Amat ne alang han chetheklok pen chiru varelo ne, ning karong ta dolo. Alang han chetheklok pen. Nanglitum angbong ning ta ave. Ning ta chedok de, ning ta chehang he. Sala mentu arni lo laso. Laso alam abang ke komentu alam abang ke ghotona. Lake alang kurupo jail kedo aphi alam lo. Alang September 10 tarik lo ne han hem pen nangkepon. September 10 tarik lo dei. Ne mo nang call po de ha. Non si chingki nangpo. Netum jo, isi akam klembom. Penap nang call po ne free por. Penap kalilo ne non si nangchingkipo. Ne ta apor do ahut. Nang ne han han nam ta mang pu, nangkarni pon ne, ne lahai ne ning mathathe mati ne, ne mena ke ne nang han nangchepulorle mati ne, ne han ason noi pu ke. Nang mena si ne han nangkebailo mati lahai. Nangkepulo mati lam hai ta nangkebai ponlo mati. Ne kave ajoine. Ne kave ajoine, ne penan jail do theklo ran ta nang, ne han lahai nangkepu pon, nangkebai pon ajoine si, lason pinak lo bu jo non ke. Kopi alam non te alam nangthan thai. Alam ke nang ne han nang ta chechinilo mati nang ne han nangcholangremdet ke. Nangphu jail dokok ke nang ta lason nangne mati nang ta nangmatha dun cheneng mati. Labangso alam ke along kephovek abangpi ahem asor pen kaningje pon ateng ke, neli bang kave ahut, neli hem asor aphan Kheroni Irrigation asai hem along Borba Buklem abangphu Borsing Ingti Kathar abang nangcholangrem pidet. Lasi, lason along Karbi Anglong kedo hamphang asong lapen ke rat do-an ta ahokpet kangsai kelongji aphan nangcherap nangchetongdun vek tha pusi chiningri pon. Therak ta meme, chinso ta meme, seta Karbi Anglong arat tok ano aphan ta chethan-ikpo. Neli hem asor aphan, neli jer do aphi Borsing Ingti Kathar abang, neli hem asor aphan hem dampo, padok dampo, netum nangulai pipo, thana damnang, court damnang, jail along lang mang pu amen pen, an arni pen pu alangphan call lo, alang ta ahok bon, mantu si kejok ma case koson son pu alang ta call bomlo. Call bom, call bom pen aphi alang abang ke ansi adung ve abang ke pu Devi School anat ponlo, cold drink along. Ilo ne pajundet tang ho. Amatsi ke gari arlo amatsi alangphan cholangremdet lapulo jo. Amatsi thanri pusi kipu. A call record ta non ta do. Call record along ta alang chipulo, nangphi apok an le kepulo, nang nangcholangremdet ke puta pulo. Lason ke heno ke puta alang chipu. Lasi neli kipu abang ke kedamtang apor ahut neliphan tame lason athak a-case neliphan ta nangpabonlo. Ahok ahok he labang ke court along si bang ingsaipo. Sitame non neli hem asor aphan alam apotsi pini dak thana an vanglo. Sitame dak atumi pen la Borsing Ingti Kathar atum, Women Justice Forum atum bang dak kachingkitang ason dokoklo bon seta thana abang ke case register seta, la case amatsi remdet tahai pusi nangkipu. Anke ning no pen ta phone ta, Beulah aphan ta call lo, la Justice Forum aphan call lo, chingkilo. Non ke case ke register detpo, call record ta do jo, ne than un-elo pusi alang abang phi phone kuri chu than thulo seta. A case abang non abang ke, case abang ke register telang, mane lason alang ta rideng si dolo. Lasi neli pu abang ke, neli jer do theklor aphi ke lason alangli Borsing Ingti Kathar inut Borbabu irrigation along keklem abangphu ke lason chomatha thida nangji apotlo. Ne nangpathedun aphi aphan pura alangli a-ik asopi ta neli hem si nangchobidun, dak loksi ha bihek pen dak non thedung an ta nangpadodunlo. Lason abang amek langno ano alo nanglo abang ke alangli ta choklem ik-edet nangji apotlo. Athema alang ta ahoklo, cho akhadetlo mene. Dak pine, juli ta dak dokok po, sang nangthon parai parui, ha nangthon parai parui, hai abang ke dak akeheno kali, lake nangkacherapdunlo pusi alang abang chematha tahai po. Bate hem sora mathalo. Seta ajo abang lason pon pame pen lason cholangremdetlo. Anke ako lason ta puthu, ne ning kehang aling ne phone nangkuri te nangdunbommo, nangpibommo, penam so asonsi itum abang non ke nangdoli nangpo, nang ta lason nangpo, mo jongsi chethandetlo pote, nang penang ke bang arpum chelang tungduk pote, chethanno, anke chethan thidetno, jongsi abang arpum chelang tungte pachinang pulo tangte, ne ke vi aling vipo, lapen dak non kedo alongle along ta, ne nangpaplung phiji ta thek lapen ke ako isi abang ke, halaso jail along a-case pota ne bitap ta bipupo, ako case pabon thu-odet ta ne kethek pusi alang abang ke kachipu pu hem asor aphan. Lasi, anke laso ahut hem lerok pen ta ne pahang chethan nangpo pulo ma alang abang ari bung phi ma nangning chibi pontu pusi kipu tangho. Lasi ne kachinidun alam an abang ke atumi dik niphai 14 arni dak netum, la Amrit Mahotsav pu hedi Azadi pu laso a-rally kedo ahutsi, neli chinilo, neli joni hem abang edet alam abang ke hadak, Lokhigaon along, Teron hem along neli boha dodam iklo, amatsi alang abang neliphan patai throksi kep bak do phone nangkuri. Pi apotsi abang odet ma pu alam adap an nangthanlo, nangtheklonglo pen, ne nanghan chilo sinai tinlo pu, nangchethandetpo pu amatsi, nangchethandetlo alam amatsi atum abang niphai 15 arni penang ma Independence Day penang amatsi netum jata klem kedetlo, pini niphai 16 lo lasi dak nelitum thana along an vanglo, lasi neli kipu abang ke, case abang ke, latum nangpu ke remdetji pusi kipulo apot. Seta chok, rem ta chok, neli piso le chokche ma, majok le chokche seta, neli piso jer kedo aphi, neli chor jer kedo aphi abang ke inut kurupo ahem asor aphan ma ke, lapuson kanghon, lapuson kajinso pen ali kacho-en, mate lapuson mek langno det abang ke neli alangliphan ning duklo, lapen Karbi arat aphan tame ahokpet, mane nangkangsai pidun ni pusi. Lapuson arloso atum aphan cholangrem abangphu atum aphan ke sodak pen ingsai pon nangji lapen hem kangsam thapvek nangji pusi rat atum penta sodak pen kehang pon. Pini international press media nupha pon alamthe ke lapu helo. Je ilitum non Kurupo, Pranmunsin along Kurupo apiso jail dokok, ala Kurupo jail dokok ahut, laso aphi alangli Borsing Ingti Kathar alangli kachomatha akam apiso aphan kacholangremdet abangke nelitum ladak Inglongkiri Pranmunsin atum penta, aron penta nelitum ta ningduklo, ning oilo, lapen laso choklem aphan nelitum ta pinrem ponlo. Lapen madu ta lason akam choklem kejadi aphansi neli choningri pado ponlo. Lapen lason akam langno kachoklemdet aphan ke non amat prapjin pen nangtum song amahang do-an atum nangcherap chitur pen aphan prapjin pen apek pabengsi aron atang pen ingsai pon nangji pusi nelitum Inglongkiri ahin penta, Pranmunsin ahin penta nelitum press meet nangchipidunlo. Lapen ke lason amonit ke sakuri mata pavedet nangpo, lapen ke alangliphan thapvek nangji pusi nelitum ahin pen prapjin pen choningri lapen council kas ahin penta nangtum nangcherap chitudun nangji, lason kechokche aron re pen lason keklemdam apenan jail dokok aphi lason kelangremdam ke aron kali, aron re pen keklemdam abangke kechokche pame aron lo, nangtum so alo amei putnoi, nangtum hamphang do-an asong atum ta arju pen nangtum ta nangcherap chitursi prapjin pen alangliphan ka-arrest ji aphan nelitum ahin penta choningri pado ponlo. Kadokave sitame lason mek langno kachoklem alangli son kachomatha, alangli so-arlo aphan sitame lapuson kether kehap pen alangli lason kachomatha ke nelitum sitame kadokave sitame nelitum kroikre alangliphan. Nahok pen sitame alangliphan hem kangsam kebengvekji aphan si alangliphan sitame nelitum kadokave pare choningrilo. Lapen alangli lapuson momo sitame kachoklem ya oi kelangno si alangli lason dobompo. Mo si laphan ke jat pen sitame alangli police arideng sitame alangliphan nepvek nangji pusi nelitum kadokave.